Este día 17 de julio recordamos el nacimiento y vida de Helen Walker. Nació el 17 de julio de 1920. Falleció a la edad de 47 años el 10 de marzo de 1968. Helen Walker fue una actriz estadounidense. Helen Marion Walker nació el 17 de julio de 1920 en Worcester, Massachusetts, hija de padres irlandeses estadounidenses. Según Walker, creció bastante pobre. Su padre, que administraba una tienda de comestibles, murió cuando ella tenía 6 años, después de lo cual ella y sus dos hermanas se fueron a vivir a una granja en Uptown, Massachusetts. Su madre consiguió un trabajo en una tienda departamental, pero luego tuvo un ataque de nervios. La experiencia de actuación inicial de Walker llegó en escuela secundaria, actuando en obras de teatro escolares. Walker ganó una beca para la Screen School of Dramatic en Boston, en la que se inscribió después de la escuela secundaria. Completó un semestre de estudios, pero posteriormente se retiró después de completar su primera obra, avergonzada por su desempeño que creía era pobre. Walker hizo su debut cinematográfico en 1942. Se ganó una sólida reputación interpretando papeles protagónicos en comedias, una reactiva de los protagonistas cómicos, como ella lo describió. En 1960, después de que su casa se incendiara, varias actrices de la comunidad de Hollywood celebraron un beneficio para ayudarla. Walker murió de cáncer el 10 de marzo de 1968 en la sección de North Hollywood de Los Ángeles, California, a la edad de 47 años. Fue parte de la vida e historia de Helen Walker, recordando la fecha de su nacimiento este día 17 de julio.